takhu Amrik Khan hing yagnaiha. Bini bosi khe bo 28 years, bini mpha ni mmung khe bo Ruata Reang, bini para khe bo Bruhapara Haduklau para hing yag ou, Ambassa Dhalai district khaoh bai. Takhu Amrik Khan hing yagnaiha lai thanngnai 23/10/2023 bo tangkra sal Monday ni sal ni ching yo bung nouh ni kma ye thanngmo ro zaga wo tong hing ye bung no si ya kho khe ong ye tong ou taoh ni jora wo pho. Takhu Amrik Khan ni mpha takhu Ruata Reang bung sa ye khnarimo ni deing yo ong ha hing khe, bini bsala takhu Amrik Khan Reang yagnaiha bung khebu lai thanngnai bosi ni bosi tham kaha phathar wo thanng ye samung tangmo. Aboro ni samung tang ye souhphai khe, bung nouh wo souhphai khe, tingtang tingtang khe ong ye, hailang bahlang khe ong ye thanngmo, bari khe balouh ha, abo dei khe no. Takhu Amrik Khan ni abo are khe ye ongsa yagnaima ong ha hing khe bini mpha Ruata Reang bung abo bsala ni baoh ye mthi rimo tong ou. Abo ma mthi rimo ni loge wo lai thanngnai yo khe keha vitamin pho no loge wo risoing dei ye ong ye thanng mi, abo ni yakgu wo khe bung nouh wo pho kaphai ya khe ye ongkhaoh ye bung ro tong ro chá si ya khe ye, mma mpha song no nuh khe kri kri khaihmo bai khe ye bung taoh ni jora pho bro tong bro chá hing ye si ya kho khe ong ye tong ou. Abo ni baoh ye joto viewers nai ye tongnai rao no screen no ri ye tongmo photo akhe se number abo photo wo nuhmo abo takhu Amrik Khan no nrao nuhmo ong sing khe screen no ri ye tongmo number wo contact khe ye sahoihmaimo ong khe ham nai.